Nees zeréck mat enger Reaktioun op Lëtzebuerg. Et ass scho laang hier, bëssen Traditioun muss sinn, ne? Dann hale mer dat och bäi. An zwar mat Kivo Van Twist, Lay Down. Jo, Kivo Van Twist ass u sech e Projet vum Kevin vu Serpent Bite, de Gittarist vu Serpent Bite, deen awer och eng ganz grouss Oder an Hommagen huet fir Classic Hard Rock an ähm, ja solle mol einfach vu ganz vill Ghost inspiréiert ass. Ass vläit och net jidderengem säint, mee ech muss awer soen esou wat de bis elo released huet gefält mir perséinlech ganz gutt. An äh, ja dës Kéier ass och e Videoclip dobäi mat mat hinnen dran an äh, ech si richteg gespaant. D'Lidd heescht Lay Down an mir kucken eis dat elo mol un. An ech denken et wäert catchy sinn, et wäert virun allem ganz vill Classic Hard Hard Rock Vibes hunn an äh, jo ech sinn ech si gespaant, dofir mir verléieren absolut keng Zäit. Mir hu keng Zäit fir sou Saachen an mir kucken eis dat elo direkt un. Kivo van Twist mat Lay Down. All you have to do is just lay down. Ja, Classic Hard Rock, gell? Do ass de Madman. Ech erkenne verschidde Plazen erëm aus dem Süden, Minetter héier. Cool. Schon bësse catchy dat doten. Bësse vill souguer. Oh freck, dat geet direkt an d'Ouer, gell? Woo, catchy! Okay, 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 okay. Cool, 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 cool. Bëssen natierlech Background Story natierlech. Also de Kivo portréiert ganz gären als so Vampire Lord, wat gesäit een och natierlech um Logo ne. Äh, do ass e ganzten Konzept hannendrun. An mir gefält et einfach, well et esou fuerchtbar catchy ass. An awer ass och, also ech mengen et ass, ech wëll net soen, dass se sech net eescht huelen, mee virun allem am Video gesäit een, se hunn ganz vill Spaass. Äh, d'Lidd ass ass mega, ech fannen et mega gutt an ech sinn och gespaant wat do nach kënnt, well se hu scho ganz vill Singles released, vläit kënnt jo do och iergendwann en Album, wee weess ne? Mee dat kucke mer mam Kevin selwer, well dee wäert och geschwë säi Wee hei an de Podcast fannen. An dann stelle mer ganz vill ganz vill Froen an äh, ganz vill Lächer an de Bauch, wat et mat Kivo van Twist sou u sech huet. Op jidde Fall, ech wäert alles hei äh, am Video deelen an ähm, lauschtert iech et un an ähm, mir gesinn eis geschwënn nees zréck hei bei Kaméidi. A wuer!